Bon dia y un feliz Sabat na cada un presente. E pregunta di tur tur djasabra. Ki pregunta? Cua ta e pregunta cu nos ta haci tur djasabra prome cu nos cuminsa? Aha. Ken ta contento awe meinta? Ai mira man di tur esnan cu ta contento. Wak, si bo no ta contento no hisa man. Laga nos ta sincero. Nai mira man di tur esnan cu ta contento awe meinta. Ok, mi ta mira e mannan, anto mi ta mira e caranan tambe, pasobra te ora tin hende ta asina aki. Anto e ta contento. Pero awe mi ta mira e caranan ta contento, anto nos ta expresa esaki na cu nos mannan. Bo sa cu Dios ta bon? Bo sa ku Dios ta bon? Anto na ingles nos ta bisa God is good and all the time God is good. Nos ta ban alsa su nòmber awe minta ku e promé, e promé promé kantika. Awe nos ta ban gradisí Señor un bia mas pa su Sabat santu, mi rumannan. Bo ta bo ta bo sa gradisí Señor pa su Sabat santu? Bo sa gradisí Señor pa su Sabat santu? Amèn. Nos ta bisa, nos ta bisa, E ta e Señor di Sabat, e Señor di lus. Anto e ta un delisia pa kada un di nos, segun nos ta habri su Sabat. Nos a hasiel e, nos a hasiel e kaba anochi, ora sol a ba. Anto awe minta huntu komo rumannan nos ta ban kaba di hasi esaki. Señor di Sabat i su lus, bon biní. Sea bo sosega nos tur, alsa nos bosnan, ok? Señor di Sabat i su lus, bon bini sea bo sosiegu, delicia ta pa uni tur, sosiegu pa no ser cansa, Sosiegu pa no ser cansá. Dia sagrado i di pas, bo oranan ta trece pas, mara cu nunca un pica lo destrui bo santidad. Lo destruí bo santidad. Kon dushe oranan ta bai, kon santu e dia ta pa mi. Yena mi ku inspirashon, revela shelu su vishon. Revela shelu su vishon. O Hesus laga mi alaba Bo presencia ku e sosiegu, Anto lo mi nunka faya. Yama Bo Sabat bendishona. Yama bo Sabat bendishoná. Asina nunka nos faya di yama su Sabat bendishoná. Mi rumannan, nos a bini huntu awe meinta den komunion. Den komunion ku Hesus, asina Hesus por bisa nos ku nos ta salbá den su brasanan redentor. Kantika kuater, seis, nuebe. Ban alsa nos bosnan huntu pa si nos por kanta e kantika aki. Kuater, seis, nuebe. Oh, ki komunion, oh, ki bendishon tin den brasa di mi Salbador! Oh, ki dushi pas, oh, ki gran solas tin den brasa di mi Salbador! Salba sigur den e brasa di mi Salbador, Salba sigur den e brasa di mi Redentor. Ki bon pa biaha, ki bon pa kana den presencia di mi Salbador. Ku su gran poder e ta guia mi den kaminda di e vensedor. Salba sigur. Den e brasa di mi Salbador. Salba. sigur den e brasa di mi Redentor. No por tin eror, no por tin temor, kanando huntu ku e Salbador. No tin strobashon, ma gran bendishon, den e brasa di mi Redentor. Salba sigur. Salba sigur den e brasa di mi Redentor. Mi rumannan, nos ta salbá sigur den e brasa di nos Salbador. Ku bo ta bisa? Den momentunan aki mi ke invitá bo lanta para. Nos ta ban kuminsá e. Programa di awe ta kantando e kantika 99 ku ta bisa Dios lo kuida pa bo i e lo kuida pa mi tambe. Kantika 99. No desmaya kiko pasa, Dios lo kuida pa bo. Bou di su ala di amor keda. Dios lo cuida pa bo. Ban cante Dios, Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Den tur bo lucha i enkuentro, Dios lo kuida pa bo. Ora peliger bo por haña, Dios lo kuida pa bo. Kant'é pa mi tende. Dios lo kuida. Tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo den tur mester. Den tur mester e lo provee. Dios lo cuida pa bo. Nada bo pidi lo e no ninga. Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. No importa ki bo prueba ta, Dios lo cuida pa bo. Inclina riba dje tur cansa, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Ku e palabranan dje kanti nos mente, nos kier a pidi nos kada un si nos por hinka rodia, asina ku nos por bai den un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Awe mainta, Señor, ata bo pueblo reuní bo dilanti pa nos yama danki, Señor, pa bo dia sagrado, kual bo a santifiká, bo a bendishoná i abo a duna nos sosiego. Alabá i glorifiká bo nòmber santu ku nos por a yega kinanan. Señor, nos sabi ku bo a bisa kaminda dos òf tres reuní den bo nòmber, aki bo ta. P'esei nos ta yama bo danki, Señor, ku bo ta aki. Danki pa bo presensia nos ta pidi, Señor, awe mainta den kada un di e partinan aki, ku abo lo alimentá nos, Señor, ku e kuminda spiritual di shelu. I asina ku nos por krese kada dia, Señor, i bo Spiritu Santu mes lo prepará nos p'eternidat. Danki pa skucha, danki pa kontestá. Nos tin nos hóbennan tambe ku no ta ku nos awe mainta kaminda nan a reuni aya. Bendishoná nan tur, Señor, kada un ku a bai i kada iglesia ku tin ku reuni awe mainta. Nos ta kòrda nos rumannan, Señor, ku tin enfermedat. Abo konosé nan pa nòmber i pa kurason, esnan ku ta tristu, esnan ku tin hopi luchanan den bida. Nos sa Bo sabi tur esakinan. O Señor, danki ku e promesa ku Bo hasi. Bo ta bai prepará lugá pa nos. Bo ta bin atrobe. Ku esaki ta e meditashon di nos di dia i anochi, i tambe ku nos por sabi ku nos por kompartí ku otronan tambe por gosa huntu ku nos eternamente. Nos ta pidi Bo famia Martes bendishoná Hilda Señor dun'el e forsa pa sigui dilanti. Nos ta pidi nos ta gradisí den dushi nòmber di Hesus. Amen. Nos kier a extende un bon dia y un feliz Sabado na cada uno presente. Nos ta contento cu nos a bin den e cas di Dios pa nos por adora Señor den spirito y berdad. Bon bini den e cas di Señor. Bon bini señora. Esey ta bisiña? E bisiña, ok. Ke men nos ta keda corda e bisiña ke tu bay. Bon bini hunto cu nos awe meinta. Bon bini den e cas di Señor. Nos tur aki nos ta contento cu bos a bin. Ruman Chapman, bendicion. Bon bini cu bo a bin adora hunto cu nos awe meinta. Na Unitur, bon bini den e cas di Señor awe meinta. Awe nos tin e parti di escuela sabatica. Nos ta bay mira algo riba pantaya. Nos tin un pantaya. Nos ta bay mira algo aki riba nan. Nos ta mira bon? Ken ta mira bon ki tin ei riba nan? Describí pa mi loke tin ei riba nan. Danalis ta studi'é. Ki tin ei riba nan? Aha. Un kat, ke ta kadushi òf datu? Awor, segun, anto ke a pasa kuné? Ki tin riba djei? Ora el a sigui, el ta bai alto, e ke bai alto, ke a pasa kuné? El a dal den un muraya, el a dal den e flur di beton. Tin un gote na nan, anto e kadusha a krese den e datu. Anto el a bai alto, pero el a dal den e, el a dal den e flur. Tin un flur ei riba nan. Ai, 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 awor mi tin ki bai konta dikon e koki ta aki na aki. Esaki ta na un dje trabounan ku mi ta rekohé shushi. Anto loke a pasa ku m'a yega n'e trabou ei algun bianan m'a yega e ku e shushinan no tabata pafó, anto mi a bai. Anto e doño yama mi. E di ku mi ta rabiá ku mi pasobra m'a bai laga su shushinan. Anto e pió ta si e doño ta rabiá no ta nada. E di ku mi e yu ta rabiá ku mi. Awor mi tin ki bai no. Ok, ora mi a bai, mi a bai den nomber di Dios, nos, mi a bai e siguiente bia ku mi mester a bai, mi a yega einana, anto e yu tabata rabiá si, pero no e rabiá di rabiá, ok, el a bisa mi un par di kos, anto ora el a bisa mi un par di kos, Ma kon mi por bisa kòke nèchi? Maña hopi kos pa mi bis'é. Sa eigenlijk e dianan ya normalmente lo mi lo mi a bai mes tambe, lo mi no a bin mas. Ke men esei ta normal, esei ta hende yòpò. Pero segun bo ta studia no bo sa ku Dios ta bendishoná bo, bo ta bira Anto, nèt bou dje gout aki e porta ta. E porta ku mi tin ki habri pa mi kue e shushinan. Anto ora mi a hisa kara pa mi wak shelu, mi a mira e kos aki. Mi a mir'é, mi di ku e mucha muhé, Bo tin bo kamara? Saka un potrèt di e e dato ei pa mi. El a sak'é. El a sak'é, anto mi di kuné, Mi bis'é nada di dia. E siguiente dia ku mi a bin, mi di kuné, Bo a manda e potrèt pa mi? Kòrda manda e potrèt pa mi. Mi di kuné, Bo sa kiko e koi ta nifiká? Mi di kuné, Tin bia nos ta rabiá. Nos ta hopi rabiá. Sumpiña ta hinka, koi ta hasi masha doló. Nos ta hopi rabiá, anto nos ta plania pa hasi un kos ku un hende, zundr'é, hasi kiko ta kuné. Pero ta yega un momento ku nos ta dal den un muraya ku nos no por sigui bai. Awor e muraya ei por tabata, e por ta e kosnan ku ta bin den bo pa bo bis'el bèk, anto e muraya ei tambe por ta e muraya di Dios, e amor di Dios ku bo ta para e persona i kalm'é. Ke men di, ora mi a mira esaki, ku mi a mira ku Dios a ilustrá mi e ilustrashon aki, mi a realisá ku den nos bida tin hopi kosnan ta sosodé, pero semper Dios ta einan pa nos wanta den. Kiko ku nos disidí pa nos hasi? Den e lès di algun siman pasá, Ora e lès a papia di avarisia, orguyo, anto hopi bia nos ta mira orguyo den un kos un tiki mas grandi. Un hende ku ta bo ta odia un hende pa outo, pa kas, òf hendenan ku sèn. Pero bo tin ki realisá, nos tin ki realisá ku Romanos tres bintitres ta bisa tur hasi piká i a falta e gloria di Dios. Wak, tur loke ta piká ta den hende. Tur loke ta piká. Bo sa ku nos tin ladronisia, nos tin tur kos den nos. Rabia, tur e konai ta den nos pasobra nos ta pekador. Fuera nos a nanse, nos a nanse ku nan. Pero hopi bia kiko ta pasa? Ta e dominio bo mester tin riba nan. Pasobra ora e rabia bini pa bo zundra bek, bo mester por domin'é p'e no sali. Pasobra si bo no domin'é, e ta bien afó. Anto, for, sí, mane Filema tin, mane Filema, e ta, e ta bien afó mesora. Awor mand'é, e ta bien afó sin bo ke. Ah, anto ora bo kustumá ke e palabranan kontrali di palabra bon, Ke men eseinan ta bin outomátikamente afó. Ok. Den e matutina di e aña aki, den algun luna pasá, e ta konta di un sòldat aleman. E sòldat aki mester a sirbi obligatoriamente dor e tabata un kristian, e no ker a bai bai servisio militar, pero obligatoriamente mester a bai pasobra tabata Hitler ku tabata esun ku tabata na kabes. Asina ta ku e sòldat aki obligatoriamente el a hañ'é den e servisio militar. Awor komo e tabata kristian, tabatin un un dje sòldatnan otro ku tabata tent'é. Nos mes sa, ora bo ta na skol, foral e tempunan ei, awor aki tur hende ta papia di Dios. E dianan ei bo bo bai bo bai skol bisa nan ku ta misi abentista bo ta bai. Bakuewa! Nan tenta un mata. Kasi mi no sin bai skol ma. Ok? Anto e soldat aki, e gai, e otro soldat tabata provoké. Ai, adventista bo ta, bo no ta kome karni, bo sa no ta bebe, kiko, bo tin ke warda sabat. Asina e e soldat aleman kristian aki di ke hòmber aki. Bo ta sigui no? Ma na un bon papiamentu el a bis'é, Mi ta kere. Un dje dia na aki bo number ta hunga, bo sa. Awo e hòmber ke men di e ta kristian, e ta bringa, e ta hasi nada, e hòmber a keda tèrre, tèrre, tent'é. Un dia e hòmber aki a bin i el a tenta e sòldat kristian aki. E sòldat kristian a saka un moketa, dal e hòmber aki bent'é larga abou, mand'é flou. Awor, e historia aki ta yu di e sòldat kristian a skibié den un buki. Anto e pregunta den e matutina ta puntra bo, Dikon e yu a skibi e kos aki den e buki aki? Por si e no a skibié nos ni ami lo no ta sabi awe, el a keda sekreto. Anto e matutina ta manda bo den Beibel. E ta bisa bo hòmbernan grandi manera David, Abraham, Moises, tur e hòmbernan aki a faya ku Dios. Anto si Dios, Dios a inspirá hende pa skibi Beibel, si Dios tabata ke lo no a skibi e historianan aki den Beibel. Nos lo no ta sa di nan. Pero dikon el a skibi nan? El a skibi nan pa mustra anke nos ta kristiannan, miéntras ku nos ta bou di karni i sanger, nos ta keda ku e debilidatnan aki. Anto e debilidatnan aki ta debilidatnan ku nos tin ki someté na Señor. E kosnan aki lo keda den bo, anke ku bo ta pastor, anke kuantu bo ta studia, nan lo keda den bo te ora ku Hesus bin i bo wòrdu glorifiká. Solamente nan tin ki wòrdu kontrolá pa e Spiritu Santu. Anto kon nos ta kontrolá esakinan pa e Spiritu Santu? Dor di studia e Palabra di Dios. Mas bo studia, mas serka Hesus bo ta yega. Mas bo resa. So outomátikamente ora bo ta studia, studia ta nifiká ku bo ta buska Dios. Anto Dios ta papia ku bo dor di su Palabra. Anto abo tin ki papia ku Dios dor di bo orashon. Anto lokenan ku bo tin, Dios ta duna bo asina tantu kos ku obligatoriamente bo ta haña bo ta kompartí esakinan ku otronan. Esei ta e fortalesa di e kristian, studia e Palabra di Dios. Si bo realisá bon ora bo ta den un kos, si bo no ta fiel na dje, bo no ta bai keda hopi. Si bo ta den un tim di futbòl, un un klup di damas, den kalke klup ku bo ta, si bo no ta bai reunion, bo no ta bisti nan unifòrm, dia bo ke bo ta bin, e dia ku bo ke bo no ta bin, bo ta keda, bo ta dura hopi den e klup ei? I si bo ripará den iglesia mesun kos. Si bo ta bin iglesia de bes en kuando, bo no ta studia. Tin hende ta bin iglesia fiel, pero si bo no ta studia e Palabra di Dios, tardi òf trempan bo ta, Ai, ken mi ta bai hasi? Pasobra ora bo bai, ta otro kos bo ta mira. Pero ora bo ta studia e Palabra di Dios, ora bo ta aktivo den e iglesia, esaki ta métodonan pa bo ser tené na iglesia. Esaki ta un dje ta Dios a establesé iglesia. Dios por a bisa e disipelnan, Bosan sigui prediká i laga e hendenan siña nan di evangelio i laga nan sigui studia na kas. Pero Dios a inspirá su apòstelnan, despues el a yama Pedro, el a yama Pablo, pa establesé iglesia, pasobra e ta bisa den iglesia bo ta haña fortalesa. Ta p'esei Dios a establesé iglesia. Ta p'esei e desafio di e Eskuela Sabátika djawe minta ta, Sea fiel den studia e Palabra di Dios, i outomátikamente e Palabra di Dios ta bai bira e flur, e muraya pa mantené nos pashonnan, nos iritashonnan, lokenan ku nos no ke pa sosodé den nos bida, e ta wanta nan pa bini dilanti, pasobra ta e Spiritu Santu ta bai yuda nos ku esei. Ku bon Dios por bendishoná nos, miéntras ku nos por pone esaki na práktika di nos bida, asina ku nos por disfrutá di e bendishonnan ku Dios tin pa nos. Nos ta bai kanta un kantika awor promé ku nos bai den nos lès. E ta bisa zona e trompèt, wak pa e rival, anto lanta e normanan pa Señor. Seis, unu, kuater. Ke nos mira? Zona e trompèt, wak pa e rival, lanta e normanan pa Señor. Bisti ku armadura para firme, deskansando den su palabra. Lanta solda rondon e bandera, kla i firme pa se palabra. Sigui marcha, grita un duro sana, Cristo e poderoso Capitan. Fuerte pa encontra marchando nos ta mientras cu nos a lo vence. Cue bandera y escudo lombra bringa pa causa dje palabra. Lanta solda rondone bandera cla y firme pa se palabra. Sigui marcha, grita un duro sana, Cristo e poderoso Capitan. O Señor nos Dios, scucha na nos. nos bos, yuda uni tur pa grasia. Kue bataya kla, viktoria gana, lo nos bisti krans na bo honor. Lanta solda rondó n'e bandera, kla i firme pa se palabra. Sigui marcha, grita un duro sana, Cristo e poderoso Capitan. Nos ta gradici Señor. Nos ke alaba bo nomber Señor pasobra abo ta e Capitan poderoso. Ta p'esey awe meinta nos ke yama bo den nos bida. Pa bo por dominá tur loke nan ku tin den nos bida, pa bo por kubri nos, ku ora e momentu yega ku nos por tin ki ekspresá, nos ekspresá Kristu Hesus. I esaki nos por hasié pasobra bo ta den nos. I ku bo inspirashon nos lo studia bo Palabra, pa kada un be ku nos tin ki ekspresá, nos ekspresá di bo Palabra. Danki un bia mas pa e promé parti di Eskuela Sabatika. Bendishoná grandemente ora ku nos ta bai den repaso di nos lès. Laga ku esaki tambe ta di gran bendishon pa nos. Nos ke alabá bo santu nòmber. Amen. Ok, nos lo bai repasá nos lès di Eskuela Sabátika. Nos lo bai kuné general awe meinta. Anteore nos ta invitá nos ruman Ivan Camelia ku e por dirigí esaki pa nos. Un dia na tur ku ta presente. Nos ta bai den estudio di nos les. Promé ku nos bai den estudio di nos les, ma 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 gusta e loke ku e superintendente a bisa di e den e parti ku el a papia, wak pa bo pa Hesus por hasi pa bo, bo mester konosé. Pa bo konosé. Bo mester ta tin, bo mester ta den kontakto kuné. Pa mi konosé un hende mi mester tin kontakto kuné. Òf mi mester, si mi no tin kontakto, mi mester ta lesa di dje. Mi mester hasi algu ku ta atendé kuné pa mi por konosé. Pa nos konosé e Dios ku nos ku nos ta sirbi nos mester tin kontakto kuné. Nos mester ta den estudio di. Di nos les, estudio di nos Bijbel den oracion. Wak, Iglesia Adventista a percura pa un buki les. Esaki no ta esun, wak, Bijbel ta esun cu nos ta para, cu nos ta, cu ta e berdad cu nos tin cu sigui. Pero Iglesia a pone un estudio, esey ta pa un cos adicional. Anto, kico ta importante di dje? Tur kos ta basá di e Beibel. Te ben, mas nos studia e e e buki lès, mas nos ta haña smak pa lesa e Beibel tambe, pasobra e lokenan ku e ta papia di dje, tur ta den e Beibel. Nos ta bai den e repaso di e lès di e siman aki, un título ku ta kere nos tur lo tin, nos tur lo ta pasa den, Manehando den tempunan duru. Anto e versíkulo di memoria ta bisa, Laga alabansa ta bo ofrenda na Dios. Si bo hasi un promesa n'e Altísimo, mira pa bo kumpli kuné. Si, si e ora ei bo yama, si e ora ei bo yama Yama mi den apuro, lo mi libra bo i abo lo honra mi. Salmo 50, 50, 14, 15. Pa nos drenta den nos les, tur esnan ku tin buki, nos ta ban drenta den les, pero promé ku nos drenta den les, mi ke pa un hende lesa pa mi na blachi 629. Esei nos ta ban drenta den les kuné. Blachi 629. Tur esnan ku tin buki les laga nos bira na 629. Anto mi ke pa un hende lesa e duru pa mi. Mi no tin mester mic, mi no tin mester trese mic p'e, pero lesa e duru pa mi. Parti tres, aplikashon di bida. Esei nos a drenta nos les kuné. Den e último dianan aki, tempunan ta trabahoso. Nos haña esei den dos Timoteo tres vèrs unu. Sí. Ku e peliger aki den mente, kòrda bo studiantenan ku Dios ta rekerí di nan pa kumpli ku dos deber sagrado, A. Avansá e Reino di Dios riba e tera aki, i B. Keda fiel durante prueba i persekushon. Ya, nos por tene den les ku e dos partinan aki den nos mente. Wak, e ta bisa, Avansá e Reino di Dios riba tera. Nos por komprendé kiko ke men ku avansá e e Reino di Dios riba tera? Nos por Ke Solange bisa? Predica evangelio. Ke mas mate no mas bisa? Proclama e mensahe. Ta tin un hende mas bisa algo ori? Sigui comparti e palabra. Si Jacqueline? No importa con malo E tempu ta nos a sigui. Anto esei ta e e e parti imprescindible ruman Vivian. Un parti importante tambe ku hermano Vivian bisa wak, nos tambe tin ku sigui avansa. Dikon nos tin ku sigui avansa? Pasobra Ora ku nos flakia, por ta tin un ruman ta e ta ta riba mi e tabata wak pa pa forsa. Anto awor ku mi a kibra, e tambe por por kibra. Ke men e e e trabou ta pa nos avansá, pa nos sigui prediká e mensahe, si? Claro, e ta papia tambe di e e ansiano, esun hende grandi. Si. Pa otro si. Esei ta ta un tiki mas den e les ta prome pero e ta e ta cayendo den esaki tambe cu loke nan cu nos tin nos tin cu parti nan pasobra nos haña nan gratis nos tin cu dune bek gratis. Anto e di dos parti e ta bisa. Mi a gusta e parti ei, Keda fiel durante prueba i persekushon. Un kos nos mester sa, rumannan, nos ta bibando den e último dianan. No tin mas tempu. Por ta e por dura sinkuenta aña. Esei ta pa ami, pero pa Señor no tin tempu. E ta asina kòrtiku. Larga nos. Ora ku kosnan bin riba nos, ya nos a sinti nos kasi pa entregá. Laga nos ban un mia mas. Keda, keda persistí. Pasobra ki m'a lucha, ki m'a lucha henter mi bida den e mensahe pa awor ku ta na final mi entregá. E lucha ku mi tabata tin e tabata en bano. Pero laga nos sigui lucha. Nos ta bai den e les ora e ta bisa, pero nos ta papia papia general, wak tur loke ku nos tin, laga nos hasi pregunta pasobra nos no mas a tempu. E parti ku nos haña importante si ta di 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 djaweps, si ta di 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 djamas. Nos por hasi pregunta no anto nos ta traha riba tur. Un camarada ku el a kuminsá djamar despues el a bin djaluna bèk el a bai no ta importá. Nos tin ku papi'é pa nos por pa nos por abarká e lès. Ken por bisa mi algu konta mi algu di e parti ku un kos ku el a haña importante den e lès? Di kualke dje dianan. Sí, ruman Jacqueline. E kuminsamentu tabata bisa pa nos keda fiel riba Tur kos, apesar di hiba e mensahe, keda fiel den e prueba i e persekushonnan ku bin den bo bida. Nos a bira ei, keda fiel. Un importante, no importa kiko bini. Si nos ruman. Loke ku a haña importante den e les ta e diferensia entre Rei Ezekias pa Rei e rei di dos Krónikanan. Si, esei ta tabata, si. Josafat. Rei David, ok, dos rei. Sí. Den Dios. Nos a mira einan kon importante ta ora ku kon ora bo ta konfia den e Dios, anto e diferensia ta e konfia den hende. Si nos ruman. Ok, Dios. Nos a comprende, nos tin cu haci e Dios cu nos ta sirbi. Esey ta esun cu nos tin, nos tin cu perde tempo pa wak otro cos, pero nos tin cu tuma tempo pa Señor. Si, nos ruman Norinda. Ke ta, ke ta, ke ta, e ta den nos tempu, nos resa un pa otro. Si nos ruman Vivian. Nos ta maneha den tempu, les ta bisa maneha den tempunan duru. Kua e tempu ei ta? Riba e e e e e pregunta òf si. Ok. Ok. Ke mas tin riba e pregunta ku ruman Vivian a puntra? Kua ta e tempu duru ku e les ta papia di dje aki? Sí. Ke men ke men e tempu di di pa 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 bo e tempu duru ta esun e ora ku abo haña bo den e problema of abo ku haña bo den dje. Pero e por ta papiando di e tempu aki tambe. Awor pa nos sigui, nos ta ban pasa riba algun dje puntonan ku nos a papia di dje, no? Wak e ta bisa e parti ku nos ruman Felice a bisa ki wak, ora ku nos, e ta bisa bo pasa den tempu duru, e ta bisa pa bo pasa den, pa bo por logra pasa den tempu duru aki, un ta ora ke yega bo mester ta prepará. Manera nos ruman a bisa, wak, nos mester ta prepará asta nos mester, eigenlijk nos mester ta ku nos Señor den tempunan bon, den tempunan dushi, den alegria. E ora nos mester ta bon pa ora ku e tempu difísil yega, nos por konfia, meskos ku nos a konfia den tempu bon, nos por konfia den tempunan duru tambe. Ke men tempu duru ta bin. Pasobra Señor a bisa p'e yunan di di die ku aki no ta bo kas. Aki no ta bo kas, pero pa bo por haña loke ku tin e enemigu no ke pa bo lo pa bo haña loke ku Señor a bai prepará, pasobra esaki ta tin aya. Anto e no ke pa bo ta aya. Sí, nos ruman Davelaar. Ora bo papia di tempu duru ta bin pa e cristian aki, kiko nos ta referi? Kiko nos ta referi na dje? Pasobra nos ta lanta tur dia, nos ta bai traha, nos ta bai nos auto, nos ta bai supermercado, nos ta come, nos ta bebe, nos ta haci tur cos. tur ta bai enfrent'é, anto gloria pa esaki tempu duru. Kiko esei ta? Ok, nos a yega e net nos a mira ku e tempu duru ta bin, bèrdat, ora ku ku tin e tempu aki no ta pa e kristiannan espesial pasobra nan no por kumpra, nan no por bende. Anto mira brother, anke bo tin sèn ora na kas, bo no por kumpra pasobra e ta bisa bo kumpra e bende. Ta yega un momento ku sèn ya kaba sèn a bira plastic. Sèn no ta konta mas. Pa bo tampoko. E tempu ta bira asina. Pero nos ta bai, si, ruman vive kamba, si. Si. Si, sigur sigur. Loke nos buska prome. Si. Bo ta kumpra ku e bo kosnan? E kos e kos a bira pero wak rumannan pa nos nos a mira kon difisil e tempu ta bira e difisil ke tempu aki ta e kos ku mi a gusta Josafat tambe a ñe den dje. Josafat a ñe den e mes un situacion cu ne. Loke Josafat den su tempu, ta manera nos ruman Lili a bisa no, den su tempu tabata un tempu duru p'e. P'e tabata tempu duru. Anto kiko a sosode cu ne? Un parti, laga pa nos dispasa riba esey, Un parti ku mi a gosa di Josafat ku Dios, ruman sa ta kiko? Ora ku Dios a mand'é bai, so el a bai serka Señor, Señor di kuné, A e pelea aki ta di mi, pero bo tin ku bai. No sa kiko el Señor a pone hasi, kiko Señor a pone pone na kabes. Señor a ponele pa e preistinta dilanti. No bo mihó hòmbunan. Un tin mester di guerieronan bon. Pone un e grupo ku ta alabá mi te dilanti. Anto e diferensia di David, David semper a konfia den hende, pone su mihónan dilanti. Anto. Anto, anto ora ku bo wak David su tur su miyonan tur semper a kaba. Señor a pone e preistim, esun ku ta alabá dilanti. Anto ki ta pasa? Esnan, e guerieronan mester a bin patras pa piki loke nan ku tabata tin, ku loke nan ku a keda den e e cosa, e den e guera. Kibe nos mira ku si bo pone Dios na promé lugá, Nos bo comprende con Señor ta hacié, pero semper el hacié na fabor di su yunan. Si nos tin. Pone Dios na promé lugar den bo bida. Dios ariba tur cos. Den tempu difícil, ora cu nan tempu difícil den bo bida personalmente, bai na Dios. Bai na Dios apesar ku miedu yena bo, duda yena bo, bai bek na Dios i no riba bo forsa i bo material i kosnan ku bo tin. Korekto, nos semper nos tin ku bai semper na Dios promé, asta ora ku e kos sali, ora ku nos haña Un pa causa dat ayer mi ta ta ma papia cu mucha wei di cu mi wak mi tabata ta rezando Señor mi tin mester di un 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 hende mi tin mester un hende di repente hende a yega un hende a yega un mucha homber ke tin masha bon mes mi di cune pero bo a bay na Señor bek e di cu mi no mi tin mester bay Señor ata e yega e di cu mi despues di tres luna el a mira ken hende ta. Mi di kuné, Sí, bo a warda tres luna pa Señor a mustra bo. Pero Señor ta tin gana di mustra bo fo'i di. Fe ora ku el a yega. Pero komo ku mi no a bai bèk serka dje, ke mi, enton e e kos ta ku ora kosnan bini bai bèk serka Señor. Kos bon òf kos malu yega serka Señor. Sí, nos bai serka Jeff. Korekto. Pa bo konfia loke ku e bisa bo pa hasi. Ke ben? Sí, sí. Sí. Si nos wak bon di bèrdat David tabata ta un hòmber ku hopi bia e tabata e tabata ta bai riba su mes, e tabata ta konfia den su mes. Pero e tabata un hòmber, manera nos ruman a bisa no, ku tabata semper ora ku el a faya el a bai Señor bèk. Kiko e lès ei ke bisa nos? Nos tambe por faya, nos tambe sa faya. Si David a bai, kuantu mas ami awor? Mi ta hasiendo mi un fayonan. Yega, pasobra Señor ta e turbia. Te men Señor no ta, e, e, e no ta cansa di pa yuda. Me ora ku nos haña nos den e, e, e problemanan ku, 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 ku henter e pueblo a ñe kuné, pero anto si nos wak e parti di Josafat, bèrdat? Pero Josafat tabata tan guerriero tambe. No ku e tabata ta un, un pueblo swak. Pero pa pa balente, pa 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 guerrieronan ku nan tabata ta, ora ku nan haña miedu, rumannan, ora ku nos ta haña nos den problema, eigenlijk no den problema so, den tur forma, bai Señor, si nos ruman vivi. Sí. Sí, pregunta. Miedu. Ora miedu, miedu aparece, ta kiko esaki ta? Falta di fe, falta di, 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 di. Ok, wara, ora, no, no, tur, nos ta kuminsá ku. Tur esnan bou cuido di Dios semper no tin no tin miedu, pero awor ora ke miedu a bin, si? Si. Miedu ta parti di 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 e bida. Korekto. Ora ku bo haña e mienti. El a sali na kareda. Si nos wak bon, mayoria di e patriarka grandinan tur okashon di miedu a presentá. Pero asta nan a, bo ta mira, anto ki ta importante di e kos aki? Manera, manera nos ruman Job a bisa no, Señor a skibi tur e kosnan aki den e Beibel. Ta pa nos, ora ku nos ta ménos den e kosnan ei, bai na mi. Algun bia tin bia nos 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 ta pèrdè tempu, pasa den mas kos pa nos yega, pero. Ainda ora ku nos bai bai un tiki mas patras, no ta nada, bin bèk, pasobra Señor ta kla pará semper pa yuda. Nos ruman Win. Bueno, un, un kos mi ke pa nos tene na mente. Nos komo yunan di Dios, Señor tin kantidat di promesanan den e, e Beibel. Tene na nan. No laga nan bai. El a bisa mi ku mi pan ku mi awa ta sigurá. Wak, nan por sera tur supermarket. Kon e ta hasié mi no sa. Un kon mi sa. Si el a hasié loke e pueblo di Israel a manda mana, mi no sa ku ta mana e ta manda, pero el a bisa mi ku mi pan ku awa ta sigurá. El a bisa mi tambe ku ami ta ku bo te na fin. Mi mara na e mara na e promesa ei. Por bin kandela, por bin persekushon, por bin kiko ku bin. Kòrda ku el a bisa mi ku ami lo ta ku bo te na fin. Si no, ruman? Si. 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 Ta p'esei, ta p'esei e les, ta p'esei e les ta bisa, kòrda e les ta bisa bo, pone Dios na promé. Si bo pone, wak, si nos wak, si nos pone Señor na promé lugá, no, Tur kos ku bini, Señor abo handle kuné, pasobra koki e bataya. El a bisa mi ku korekto, manera Josafat, Señor wak, ami no por ku esaki. E por ta kon grandi ke ta, e por ta kon chikí ke ta, no pensa ku e chikitu si mi por handle kuné. Laga mi traha riba e chikitunan, e chikitunan tambe. Nos tin, nos ta kuminsá kere banka, nos ta sigui bai. Sí. Nos a, na mi, ta na parti unda ta, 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 Nos a bai diesinku. Nos a bai un tiki, nos a bai un tiki, un tiki bek. Siman pasá lo bisa esei. Wak pa nos, pa nos konfia, eigenlijk segun e les ta bai, e ta ketu bai, e ta keda mustra bo ku Pone Señor, ora bo pone Señor na promé lugá, e kosnan ku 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 ta sosodé, asta ku amor bo ta hasi nan. Pasobra e Dios ku ta ku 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 ta ku bo ta sirbi, e semper e ta e ta trata na bo fabor. Algun biaha no, asta kontrario di loke bo ta pensa. Mi mi ke pa Señor hasié asina ki Señor ta bisa bo. Ami tin e e e e e e manera e e lesnan anterior e pecho mi tene completo ami ta pida mi por mira mi por mira di djaki pe e si tene te na final ki men larga nos. Konfi'é, laga nos, laga e handle e kos aki pa nos. Anto, anto tur e kosnan ku nos hasi ta, bo ta mira ku ta e amor ku Dios tin pa nos ta, ta, ta pone nos asta yega serka otronan. Nos ta bai serka Lilian. Sí, ke men, ke men ora ku miedu bini, bo ta dos kobas, bo por kore. Anto ta bisa bo, Bai bek. Anto Josafat a siña nos ku nos tin ku bai aya. Anto David a mustra nos ku nos tin ku konfia riba nos mes. Anto nos tin ku bai. Nos ta bai di seka di kaba nos ta bin. Loke tin den mundu ta fuerte. E forsa ku ta ranka di kashi di korson inmediato semper ta yena, murmurando den nos orea òf rankando na un hanga di nos kabes. Òf ku dor. E kristian di mas fiel no a yega di sinti amor pa e kosnan di mundu aki, pa e kosnan di mundu, asta ku nos ta ber ku tur di ku un dia tur lo kaba, tòg nos ta sinti Forsa ku ta ranka, òf no? Bon notisia ta ku nos no mester lag'é ranka nos konfiansa. Wak, eigenlijk loke ku ku parese el a kaba ku e kontesta bon. Bèrdat hopi bia e hende ta deseá, ta deseá di tin e kosnan. Bèrdat e e ta ken no ta deseá di tin un un outo ku no ta molesti'é. Ken no ke ken no ta deseá di di yega supermarket ku fasilidat ku e mi kosnan yenda garoshi di ora mi yega mi di mie di pasa mi mi di mie di paga. Pero e ta bisa no stima e kosnan ku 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 ta ku ku ta hiba ku ta ranka bo. Pasobra hopi bia e amor pa e kosnan ei ta bira e problema. Enton e e e e mustra bo ku Keda konfia den Señor. Awor nos bai pa Ruman Davilas. Nos a ami ta konsiderá miedu komo parti humano, sa. Paso miedu no ta un un fantasia, miedu ta algu humano den hende. Nos por tin goso ku miedu tambe. Pero apesar ku Dios a primintí nos ku te na último momento e ta ku bo. Ta ku bo, sí. Pero Juan tambe a hende un problema, e ta na bai puntra e homber ku te te mes e Cristo ei. Paso E ta problema ke ta bin. I Pablo tambe Satanas saka lansa si papia su mes. Entonces quiere decir keda konfia anke miedu bin keda konfia pasobra si bo muri pa Cristo salbashon ta libra. Sigur sigur e parti e parti e parti di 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 ku nos a pasa di Juan Bautista ku tur esei ku ta ta e les aki tabata ta maravioso mes pa nos por a komprende tur eseinan si Jeff. Ora miedu presentá, bo no mester kai sinta anto pa kos pa por resolvé bada. Les ta bisa bo hasi tur lokual ku bo por, pero realisá ku ta Dios ta duna bo éksito. Dios ta resolvé e kos pa bo di un manera inkreibel. Bo tin ku hasi bo parti. Bo tin ku hasi, bo kai sinta anto konfia. Sigur, Bo tin ku sigur. hasi algu, Dios ta bisa bo tin ku hasi algu. Anto kòrda realisá, kòrda realisá. Dios ta obra. Sí, nos tin Angie. Sí. Pone bai si ke Señor. Ta riba. Eigenlijk, awor aki ta tempu pa nos lènt manera pa bisita. Ta awor ta di tempu pa lènt riba Hesus. Ta p'esei mi ta bisa no ku ora ku nos ta bibando loke nos ta bibando wak nos nos no sa kuantu mas nos ta biba. Wak e si e mundu mes bai muchu mas komo hende. Ami si mester kòrda ku ami mi ta bai muchu mas ku ne tempu mi mester ta ku Señor pasobra e loke ku el a bisa mi ku e ta prepará loke el a prepará anto bo por imaginá mi e lès ku ta bin ku ta e último lès ta ban ta ban sera nos den e e kos ku nos ta den. Nos por ta den kuantu problema ku nos tin, kuantu kos ku sosodé, e lès ta bai bisa nos sigur sigur kiko ta e premio ku nos ta bai haña. Pero awor nos mester ta ku Señor. No pèrdè te wak. Pasa tempu ku Señor ta un kos importante. Pasa tempu ku Señor. Wak, tin bia hende ta bis bisa ami awor aki. Mi sa ku ta pasobra mi awor ma ku ami ta gusta mi ta gusta studia les. Un ta pasa un dia si mi wak e les anto ki ta pasa ora ku mi haña un situashon ya m'a imagina mi kaba ke situashon a a join ku loke ku m'a skucha loke ku mesora mi bisa e les di siman m'a siña un kos e siman ku ta pas ke kos ei. Rumannan, ora ku nos haña nos den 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 problema, ta kòrda e lès papia ku e di diesmo ku ofrenda, e ta bin ketu bai ta den e konfia e Señor ku nos ta sirbi. El a papia di diesmo ku esei no esei kasi no por papia di dje mas, esei ta un mester. El a bira un bendishon pa kada un. Ke ben e lès, rumannan, ta bira mas importante meu. Pero nos ta dis pasa un tiki mas riba e kompra i bende. Kompra i bende. Wak ta bisa ku ta yega tempu ku nos no por kumpra mas. Anto e lès ta bisa nos ken ta esnan ku tin mas problema. Esnan ku tin. Pasobra awor e ta bai asina mi dolo, mi tin, pero mi por. No ku esnan ku no tin no ta hena den problema, si. Ku nan no ta sintié. Pero ta splika bo ku wak no laga e e e e pasobra mi tin e mester ta e mester bira un problema pa mi. Pasobra Señor a hasi tur e kos, el a bisa mi asta adelantá ku lo yega e tempu aki. Anto ora ku e tempu aki yega, mi mester ta kla prepará, pasobra el a bisa mi, el a bisa mi trempan ku e sèn ku mi tin, e kantidat ku mi tin, mi por hasi mas. E ta yega un momentu ku ku e no ta konta mas. Pero rumannan, si nos tin, si nos sabi ku ta bai yega tempunan ku nos no por kosa mas ku nan, Kuminsá invertí nan pa e mensahe tambe por bai, p'e obra por avansá, p'e yega final. Si nos no por yega nos mes, nos rekursonan si por hasi e mensahe por yega. Si nos ruman. Masha great mes. Si. Sigur sigur. Prome ku nos kaba wak e Dios ku nos ta sirbi aki ta un Dios maravioso ruman wak e kos aki ta skibi adelanta kon nos ta bai yega nos no por imagina nos ku ta ku karchi ta bai ku nos ta bai yega den e tempu aki kasi sen no ta konta mas tur kos awor aki tur kaminda ku bo yega bo mester swipe Ta algun kamindanan e lugar di gobierno na casa bo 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 usa semas. Ke men Señor a mustra nos ku nos ta bai den e kaminda. No imagina mi na na imagina mi no na Hulanda ya kaba ku bo kachi tur kosnan sa. Bo pas'é ya nan sa tur kos di bo. Ke men nos ta yegando den tempu ku e karchi ta identifiká ku abo ta e yu di Dios. Karchi tambe ta bisa bo esei. Nan ta bai poko poko. Ke men rumannan nos ta bai yega tempu ku. Sèn ta kuminsá pèrdè su balor. El a kuminsá kaba. El a kuminsá kaba. Nos ta ripará ku no hende ke mira sèn mas. Tur hende ke mira, ey, bo bin pasa e koi pa mi. Pasobra ami, asta awor ki no no ke ni kana ke sènnan. Bo, Jòkè, nos ta. Aki par dia berdad, manera nos manda habla ta bisa, aki par dia ku ora ku nan trakaba nan bisa pasa e ko aki riba. So nan tambe tin e mashin pa pasa riba dje. Ruman, danki pa e les. Un kos rumannan, otro siman, nami ku e titulo pa nos wak. Rekompensanan ora ku nos keda fiel. Ke men, si nos no a studia les henter e kuartal ku a kabe, Tin recompensa pa nos aña. Ok, ku bon Dios por bendishoná nos kada un. Danki na nos ruman Ivan ku a por a pasa nos por a repasá e lès di e siman aki. Pa prediká, pa siña i pa lucha. Unda e guia mi, mi ta bai. Toka mi lep den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke, ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke, oh Señor ata mi aki a mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai. Kiko pasa mi ta bai. Kon e tempu lo bira, mi ta bai. Mi ta bai unda ku Señor lo guia mi. Amen, rumannan? Amen. Nos mas algun parti for di den e les mes. Nos a pasa den e les, nos a papia masha hopi kos mes. Awor kon nos ta hasi prepará? Kon nos ta hasi prepará, rumannan? Kon nos ta hasi prepará? Pasobra nos t'ei awoki, aktualmente nos t'ei awor aki. Les ta bisa nos ku tempu lo bira mas difísil. Kon nos ta hasi prepará? Kon Señor ke pa nos prepará pa e tempu difísil ora ku bo por kumpra, bo por bende? Nos por maginá nos yen kos, ai, ki Señor lo hasi? Kon nos ta hasi prepará, rumannan? Òf ta un kuenta esaki ta, ku no ta realidat ku nos lo e pasa den dje? Ta na trabou kontinuamente, ablief? Traha e trabou di Dios ku fe. Hasi e kla pa mi. Kua ta e trabou di Dios? Kua ta e loke nos mester traha kontinuamente? Kiko nos mester hasi? Bisa mi e kla. Prediká e evangelio. Awor ruman Rishi, bon por kumpra. Mi ta imaginá mi, laga nos bisa, komo hende lo bo tin hamber, bo ta prediká ainda? Dios ta sòru pa bo alimento. E ta bisa nos den e parti di tempu pa simplifiká. E ta bisa nos kiko nos mester hasi, resa, studia i prediká. E loke nos ta studia un ta pa hasi nos mas sabí, un ta pa duna bo konosementu, ta pa habri bo kurason, habri bo mente, biba e realidat. Ban prepará otronan. Abo t'ei Ora tempu difísil yega, abo tin e promesa, tòg? Abo sa ora bo e miedu yega na bo porta, bo ta bisa, Ah, ah, Señor! Bo sa unda pa grita, tòg? Señor tin hopi eifonan ku no sa unda pa bai. Ora nan haña miedu, bo sa ki ta pasa ku nan? Nan ta spanta, entregá. Pidi morto bina nan. Señor kier pa nos prepará den e tempu ku ta a kuminsá di ta difísil kaba aki. Kòrda riba bo bisiña. Kòrda riba bo primu, bo koleganan, bo famianan. Kòrda pa bai bisa nan ku tin un Dios ei ku ora tempu difísil yega, ku nan por yama riba dje, ku nan por kuminsá for di awor stima Dios. Ke ta bisa bo? Kon bo ta stima Dios? Ku boka? Ku palabra so? Ai, mi stima Dios! Ke ta bisa bo? Ku tur bo forsa, ku tur bo mente, ku tur bo alma, ku tur bo kurason. I ora Dios ta den bo sistema, bon por keda sinta. Pasobra si bo ta stima bo famianan, ku bo ta stima bo konosínan, si bo ta stima bo bisiñanan, bo tin ku bai kompartí ku nan. Pasobra mi ta bisa tambe den e lès ku Señor kier salba tur. Niun kaminda e no a bisa bo den e lès, bai skonde. Ora tempu di skonde yega òf di apartá yega, ken ta bisa bo? Señor mes ta bisa bo. Anto lo bo no bai skonde bo so nampoko. Lo bo bai apartá, resa, alabá, glorifiká Dios, warda shelu habri. Nos ta bai drenta den un kampaña rumannan diesinku pa 30 di april. I ta awor ta tempu pa nos prepará. Bo famianan, amigunan, bisiñanan, konosínan, wak kua di nan ta interesá pa haña un un estudio di Beibel, algun informashonnan di Beibel, konosementu. Kuminsá papia ku nan. Kuminsá prepará bo hendenan. Skohe sinku hende, bo ta bisa, E sinkunan aki mi ta bai resa pa nan. Ante otronan tambe mi ta resa pa pa Señor manda esunnan ku Señor ta manda den bo kaminda. Pasobra tin ora nos ta resa pa sinku hende, e Señor ta manda labashan di hende den nos kaminda pa nos kompartí kuné. No ta dia e kampaña yega, awor bo ta bai invitá un hende, awor, ah, ke mi ta bai buska un. No, awor, awor, awe ta e tempu. Awe ta e tempu. Ki ora bo hay un chèns, skibi. Ay, ken mi primo aki? Ay, e gai aki, e esaki. Skibi nan pa nos tin nos listanan di hende ku nos ta resa, ku nos ta prepará pa ora e kampaña kuminsá, diesinku pa 30 di aprel, kaminda e sèlnan mes lo por tende rumannan ku no a yega di prediká, prediká. Anto ken ta hasi e trabou? Ken ta gana e bataya? Unda e viktoria ta? Den Dios mes! Señor ke dis pa bo kurason ta habrí, dispuesto, manera nos ta kanta, Mi ta bai. Ora bo bai, Señor ta hasi kos grandi. I e sèlnan aki mi tin sigur ku nan lo bai prepará tur ku tin pa Señor hasi kos grandi den e bario di Montaña, den kada un miembro di e sèl su bida. Laga nos ban awor ku tempu difísil ta bini, ban proklamá e palabra pa nos por bai kas. Amen rumannan, Dios bendiciona boso cada uno, no teme, no spanta, no despeya, ora e spantu yega, bisa, Señor, Señor ta bisa, fu, trankil mi yu, corda, mi bisa bo, ami ta cu bo, no tene miedu, Señor lo ta cu nos. Dios bendiciona nos cada un, mientras nos lo sigui prepara Te final. Amen rumannan. Nos ta tiki awe pero e muchanan ta bon aya banda. Nos ta sigui adora pasobra ora ku Dios bini shelu ta habri manera un buki kompleto pa nos por adora Dios. Amen rumannan. Nos ta bai bira nos atencion pa e anuncionan cu nos tini. E Club di Padvinder, djasabra diesocho, djadumingu diesnuebe e Club di Padvinder y Aventurero lo continua. Lo bai tin e inspeccion di e uniformnan di gala, esaki lo tuma lugar djadumingu dia bintitres di april aki na Iglesia. E drum, e práktika di drum band ta sigui djamars dia 21 aki na iglesia di sinkor pa shetor. E club di Master Guy djamars 21 aki na iglesia di Montaña. Hobentut Adventista lo bai tin un dia di hermandad. Esaki ta pa hinter iglesia. Iglesia kompleto ta ser invitá pa e dia di hermandad aki. Esaki lo ta djadumingu dia shete di mei. Nos lo bai tende e programashon e ora na unda nos ta bai ainda. Asina ta laga nos hasi preparashon fe wòki laga e dia ei dia shete liber. E ta riba un djadumingu asina ku nos por tin un dia di hermandad huntu. Adra ta bai, si tin personanan nan ta bai preparando pa tempu, nos sa ku nos un bia ku nos drenta den e temporada di orkan i Adra ta preparando personanan pa partisipá den pa yuda. Asina ta tur e personanan ku ta interesá nos por hasi preparashon pa ta partisipá den esaki. Nan ke bai riba e dia nan ke bai hasi un drama pa mas o menos un un simulashon si tin un un crisis asina ta nan ta buskando algun personanan ku ke aktua den e drama aki. Si bo ta interesá asina ta bo por skibi bo nòmber, registrá bo mes asina ku bo por duna un man den esaki. Nos sabi ku e iglesia di Traiseru ta e iglesia ku ta sirbi komo, komo nan se shelter, shelter, ok. Ke men di si tin kalke krisis einanan, si e kasnan a basha den, un tin kaminda di keda, bo por yega einanan, e iglesia ei ta wòrdu usá komo un shelter, asina ta ku nan ta pa preparashon di esaki, nan lo bai hasi un training. E training ei ta djadumingu dia diesnuebe, kual ta mañan di nuebor pa dosor di mèrdia. Asina ta tur esnan ku por, por akudí aya na iglesia di Tras di Seru pa nos por mira esaki. Nos haña e preisnan di nos buki lèsnan. Tantu papiamentu ingles di hoben. Anto esaki ta e lista di preis. Hopi di nos ku ta den e anunsio, ku nos den e anunsio di app, nos lo bai haña esaki. Nos ta hañ'é den nos app. Si bo no tin'é, e ora lo bo tin ki tum'é over asina pa bo sa mas o ménos e preisnan di e buki lèsnan. Nos ke kòrda rumannan ku dia promé di aprel nos lo bai tin nos dia di invershon i nos ke kòrda espesialmente nos ruman Christian a papia Chris Cristal Christian Christian Christel Christel a papia tokante di e potoshinan ku nos tin den nos kas ku nos tin ke ruim op. Nos por usa nan pa e parti invershon. Pa dia promé di aprel aki ta spesialmente nos ke personanan ku a rekohé potoshinan ei pa bin iglesia ku nan. Pa nos por mustra nan aki dilanti kon nos a kuminsá invertí den loke nan ku nos no ta usa mas i simplemente nan ta pará i nan nan ta kohe stof i duna nos trabou. Ok, esei ta dia promé di aprel. I tambe nos kier a anunsiá ku nos ruman Martin Martes a bai sosegá. Asina ta nos kier pidi rumannan pa nos por kòrda e famianan den orashon, espesialmente hermana Hilda. Laga nos keda kòrd'é den orashon i nos lo tende otro detayenan despues. Ku bon Dios por bendishoná nos. Bon dia rumannan. Salmonan 26 versíkulo 8 ta bisa, O Señor, mi ta stima e kas kaminda bo ta biba, i e lugá kaminda bo gloria ta keda. Mi rumannan, ku e palabranan aki por bira. parti di kada un di nos su bida, pa asina nos tambe por kuminsá stima kaminda Señor ta biba i sigui bin nos servisionan. Ku e palabranan aki mi ke deseá kada un presente un bon bini, ku e meinta aki por ta un meinta bendishoná i ku por fortalesé kada un di nos awe meinta. Mi ta pidi e enkargadonan pa prepará pa por pasa kue e diesmo i e ofrenda. Sabat bendishoná pa kada un di mi rumannan presente. Awe meinta mi ta bai lesa un promesa promé ku nos bai den e parti di orashon. E ta pará den Isaías 41 dieskuater. E ta bisa na kada un di nos, No tene miedu, Israel, desendiente di Jakòb, maske nos ta un pueblo indefenso, menospresiá manera bichi trapá, ami ta yuda boso, marka mi palabra. Ami ta sali pa boso, ami e Dios Santu di Israel. Ku e palabranan aki den nos mente, mi ker a invitá iglesia pa lanta para pa nos bai den e kantika di orashon i despues nos ta bai den orashon. O skucha, Señor, mi orashon, i konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor, mi Rei i mi Dios. Nos ta kòrda e kantika aki, mi rumannan? Nos ta ban kant'el nos tur huntu. Nos ta wòrda nos Señor riba tur e dos pantayanan. O skucha, Señor, mi orashon. Ok, nos tur huntu cantando. Oh, scucha, Señor, mi oracion. Considera, considera mi pensamentu. Pone atencion, pone atencion na mi clamor. Mi Rei i mi Dios. Na bo, na bo mi ta hasi orashon. Den mainta tende mi bos. For di mainta, for di mainta. Mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Un bia mas for di mainta, for di mainta, mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Ku e palabranan di e kantikanan aki, laga nos baha nos kabes, anto asina nos ta ban den orashon. O nos bon Dios, awe mahinta nos ta bini Bo dilanti un biaha mas. Nos ta gradisí Bo, Señor, pa Bo Sabat bendishoná, asina ku nos por ta huntu ku Bo durante di e servisio aki. O Señor, awe mahinta mi ta pone algun personanan, Señor, Bo dilanti ku ta malu, o Señor. O Dios di amor, mi ta pone, Señor, Glenda Sambo Bo dilanti awe mahinta. Nos ta pidi Bo, Señor, pa Bo por rekuperá su salú, o Dios. Bo konos'el di paden i pafó, bo sa ken e ta, e ta un yu stimá di bo. Ta p'esei, Señor, nos ta pidi bo ta huntu kuné nes momentonan aki. Tambe nos ta pone hermana Melen de Boer tambe, Señor, bo dilanti. Nos ta pidi tambe pa su salú, pa bo por bendishon'el grandemente, o Señor. Laga, Señor, ku bo presensia tambe por ta huntu kuné na su kas. Tata di amor, tambe nos ta pone hermana Kleinmoedig, Ingrid, bo dilanti. O Dios di amor, bo konosé su malesa, bo konosé su kurason, su anhelo. Laga bo Spiritu Santu por ta huntu kuné tambe, Señor, asina ku e por sinti e lei bon riba bo Sabat santu. Tata di amor, tambe nos ta pone, Señor, hermana Hilda Martes bo dilanti, ku a pèrdè su kasá, a bai sosegá den Kristu. Tata di amor, nos ta pidi bo konsol'el, Señor, dun'el e pas. Asina Señor ke poña forsa renobá ku e por sigui Señor den e bida aki. Tata di amor nos ta pidi bo Señor tambe pa Dita Luliana tambe Señor ku ta malu nos ta pidi bo bishita e tambe o Dios laga bo angel wardadónan Señor ta huntu kuné i bo Spiritu Santu guiele laga kada un dje personanan aki por habri nan kurason semper pa bo i gradisi bo Señor pa bida. Tata di amor, mi ta pone bo kongregashon tambe, Señor, kompletamente bo dilanti. Kada un di e rumannan aki ku t'ei presente. Tata di amor, stima nan manera bo a bisa nan, Señor, ku bo ta stima nan di henter bo alma i henter bo kurason. Tambe ku nan famianan i tur esnan tambe ku no por t'ei awe mahinta. Nos ta pone, Señor, tambe tur e hóbennan, e hóben adultonan tambe, Señor, ku ta na e programa na SDI, Señor, awe mei hinta bendishoná kada unu. Laga tur lokual ku bai resoná den nan oido awe ku nan por skucha i retené i praktiká esaki, Señor, den nan bida. O Dios di amor, nos ta pidi Bo, Señor, pa Bo sigui bendishoná nos kada unu, o Dios. Tene nos fielmente na Bo, Señor. No laga, Señor, nos tin miedu manera Bo a bisa den Bo Palabra. Anke ke ta den nos, pero bo a bisa nos ku nos tin ku sklama na bo i abo lo na nos deseonan di nos kurason i laga nos mira kosnan ku nunka nos no a yega di mira. Ta p'esei, Señor, nos ta pidi bo, Señor, pa bo keda huntu ku nos i asina ku nos por sigui halsa bo nòmber santu, pasobra ta bo ta nos Dios Todopoderoso. O Señor, keda ku nos awor i pa semper. Nos ta gradisí bo tur esakinan, den e nòmber presioso di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Nos ban canta For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo Señor. Amen. Mi ruman nos por sinta. Nos ta ban sigui alabá e nòmber di Dios awe mehinta. Mi rumannan, hopi bia den nos orashonnan, te asta den nos alabansanan, nos ta pidi, nos ta pidi, i nos ta pidi, i nos ta pidi. Awe mehinta nos ta ban alabá, nos ta ban glorifiká, nos ta ban yama danki sin pidi Dios nada, nada awe mehinta. Nos ta ban purb'é? Nos ta ban kanta e kantika number dies. A Promé ke esei, mi rumannan, promé ku nos a bai kanta e kantika, nos a bai den nos Salmo 139. Salmo 139, 23 i 24, kaminda nos tur ta ban ripití huntu. Nos tur huntu. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, I mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Ku Dios a bendishoná su palabra. Ta bèrdat? Nos ta ban kantika number dies. Nos ta ban alabá Dios so. Nos ta ban alab'é. Yam'é danki pa tur loke ku e ta. Anto no loke ku e ta hasi, pero pa tur loke ku Dios ta pa nos. Kantika number dies ta bisa, Bin kristian, bin kanta. Anto ku nos ta kanta? Aleluya, amen. Nos ta kòrda ke ta nifiká aleluya? Aleluya ta nifiká alabá Dios. Anto ki ta nifiká amen? Asina sea. Nos ta ban kant'é, kantiku number dies. Nos ta ban, nos ta ban kant'é. Pone e palabranan pa nos. Kantika number dies. Nos tur huntu. Bin cristian, bin canta, Aleluya. Mi rumannan, kuantu kos nos a pidi Dios den e kantika aki? Kuantu kos nos a pidi Dios den e kantika aki? Nos a pidié pa salú, nos a pidié pa sèn, nos a pidié pa kas, outo, famia, trabou. Kiko nos a hasi? Nos a alabá su nòmber kantando kiko? Aleluya! Amèn! Anto esei Dios ke, adorashon. Anto nos ta ban, nos ta ban un mas. Kantika number 83 den bo himnario, kantika number ocho tres. Nos ta ban alab'é so, alab'é so. E ta bisa, Alabá e Rei, glorioso e ta. Ban alabá e Rei awe-meinta, sin pidiele nada, solamente alabá e Rei awe-meinta. Nos tur huntu. Alaba e Rei, glorioso e ta, Kontentu su amor laga nos kanta, Ansiano dje siglo i nos defensor, Rondona ku splendor i digno di honor. Konta su poder, konta su poder, kanta su amor, ken ta iluminá nos ku su splendor. Su gloria ta forma nubianan pisá i skure te kaminda dje gran templo. Laga mi tende bo kanta o su kuido ta bon? Do ta bon o e ta supla? E serena tambe. I awanan dushi. Nos tur huntu, nos tur ta su yu. Nos tur ta su yu di tera traha. Den dje nos ta konfia sin nos faya, Su misericordia kon firme ta, Nos Señor Creador i nos Redentor. Mi rumannan, kon bo a sinti bo ora ku den e kantikanan aki bo a alabá Dios so? Bo ke mi duna bo un testimonio chikitu òf un dis un par di chikitu? Bo sa ku tin ora bo ta alabá Dios so, anto por ta e kos ku hopi tempu bo a pidi, bo ta bira bai kas bañ'é, no? Solamente bo a alabá Dios, pero Dios a kontestá orashonnan ku bo ta tin den pasado, anto bo a alab'é so, sin pidi nada mas. Anto ora bo a yega kas, Dios a kontestá e orashon aki. Dios no ta bon? Ki nos ta bisa? God is good and all the time God is good. Den momentunan aki mi ke invitá bo lanta para, asina nos ta ban den nos versíkulo di meditashon. Despues di esei nos ta ban prepará nos mes pa nos ban den Diosologia ku ta bisa Prepará mi pa mi ta un santuario. Nos versíkulo di meditashon nos ta hañ'é den Juan tres, dieseis te bintiun. Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, El a duna Su Yu ungínito Pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida eterno. Pasobra Dios no a manda e Yu den mundu pa kondená mundu, ma pa mundu wòrdu salbá dor di dje. Esun ku kere den dje no ta kondená, esun ku no ta kere ta kondená kaba. Pasobra e no a kere den e nòmber di e Yu ungínito di Dios. I esaki ta e kondenashon, ku e lus a bin den e mundu, i hende tabata stima e skuridat mas ku e lus, pasobra nan echonan tabata malu, pasobra esun ku hasi maldat ta odia e lus, i no ta bin na e lus, pa su echonan no wòrdu esponí. Ma esun ku ta praktiká bèrdat ta bin na e lus, pa por wòrdu manifestá ku su echonan ta wòrdu hasí den Dios. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur huntu kantando, Prepará mi. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu, ku gradisimentu. Lo mi ta un santuario, santuario bibu. Pa nos ta ban canta un bia mas, prepara mi, prepara mi, pa mi ta un santuario puru y santu. Pa bo ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu. Pa santuario bibu, santuario bibu. Pa ultimo bia, santuario bibu, santuario bibu. Pa bo. Nos keda pidi tur esnan ku por pa nos para rudia ku un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Awe meinta, o Señor, nos ta bini den bo presensia riba e Sabat santu aki. Di e mesun manera ku bo a bendishon'é, pèrmití, o Señor Dios, ku nos tambe por haña un di e espasionan den nos kurason di e bendishon di e Sabat aki, o Señor. Danki, o Señor, pa bo amor i bo grasia i bo miserikordia. I danki, o Señor Dios, pa e siman nobo ku ta tras di lomba. Bo a kuida pa nos, Bo a protehá nos, o Señor Dios, i awe meinta nos ta bini den Bo presensia pa alabá Bo i duna Bo tur onra i Bo gloria awe meinta. Danki pa Bo proveshon, Tata Santu, i danki, o Señor, ku Bo ta stima nos asina tantu i awe meinta nos ta rospondé na Bo dor di bini den Bo presensia i alabá Bo den spiritu, o Señor. Bendiciona e congregacion aki nun manera special. Nos a bini awe meinta riba e espera di Bo Palabra, o Señor. Laga cu Bo Palabra awe meinta, o Señor Dios, por haci diferencia den henter e congregacion aki su bista, o Señor. Danki, o Señor Dios, pa loke Bo ta bay haci pa nos awe meinta a traves di Bo Palabra. Y awe meinta nos ke pidi Bo, o Señor Dios, pa Bo por bendiciona nos predicador, ku ta un di nos ansianonan, laga o Señor Dios ku kada palabra ku ku e trese dilanti por ta direktamente di bo trono di grasia. Bendishona e diesmo i ofrenda tambe ku a wòrdu rekohé awe meinta. Ta nos pidimentu i ta nos orashon den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Awe minta, nos tin un di nos ansianonan, ku ta Jefferson Prosper, pa trese e Palabra di Dios. Dun'é tur bo atenshon awe minta i den bo orashon pidi Dios pa Dios por predi bendishoná Su Palabra. Amen. Mi ruman danki. Rumannan i amigunan presente bon dia. Felis Sabat. Realmente ta un placer y un gozo di ta den e cas di Dios awe mainta. Bo sa esey? Amen. Bo sabi cu ora nos para y contempla e acontecimiento di nos bida, un dado momento bo ta un para ketu. Bo tin cu para ketu y realisa con. Dios ta kuidando, Dios ta protekando i Dios ta proveendo pa su yunan. Den tur sentido di palabra. Awe mainta nos ta bai kompartí algun inspirashon ku Dios a inspirá mi kuné pa kompartí ku mi rumannan i nos bishitantenan ku ta huntu ku nos awe mainta. Ban ku mi den un palabra di orashon pa Dios por traha di nos mente i pa bo sinkronisá huntu ku mi den e mensahe aki i pa e Spiritu di Dios por tuma kontrol di tur lokual ku lo wòrdu prediká awe mainta. Laga nos resa. Eterno Dios, Tata Santu, awe mainta un bia mas, Señor, mi ta bin bo dilanti. Gradisiendo bo Señor pa tur lokual ku bo hasi pa nos te es momento aki. Nos ta bai habri bo palabra, e ta inspirá i nos ta konvensí Señor ku bo ta huntu ku nos den esaki. Prepará nos mente i nos kurason kompleto pa lokual ku lo wòrdu prediká i permití Señor ku awe mainta nos por tin e konvikshon ku shelu ta aprobá tur lokual ku lo wòrdu presentá dilanti di bo pueblo awe mainta. Danki di ta huntu ku nos i keda ku nos te na final. Nos ta pidi i nos ta gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Beibel ta relatá ku Dios su amor no ta wòrdu kumprá. Dios su amor no tin sufisiente sen pa duna pa kumpra esaki. E ta bini komo un regalo di Dios na e persona ku realisá ku mi ta den un desesperashon, realisando ku mi no por hasi nada pa remediá e situashon pekaminoso ku mi ta den. El a manda e regalo aki pa un persona ku a realisá su kondishon, anto e ta pidiendo yudansa internamente ku nos no sa. I ku si Dios so sa, ta dun'é e regalo aki dor di su Yu, Jesucristo. Esaki ta e gran bèrdat. E Yu aki a bini komo un regalo, i un regalo eterno pa kada persona ku yega na fin di su rekursonan, na fin di su búskeda i realisá ku ami no por hasi nada pa remediá e situashon ku mi haña mi mes den dje dor di a nase den un mundu pekaminoso i realisá ku mi tin mester di Kristu Hesus. I ora nos risibí e regalo di bida eterno ei, Dios, den su amor i misericordia, ta kita e coronacion di condenacion. Pasobra awor mi a realisá, awor cu bo a yega na e conclusion, mi único manera ta di dependé riba Dios. Pero mi ke bisa bo mi ainda, anke ku e regalo aki ta gratis, e ta rekerí un kontesta, e ta rekerí un un entrega di e persona ei pa bira Francisco kaminda i realisá ku e tin mester di e regalo aki. Bo sabi ku e realidat di esaki ku hende tin bia ta rechasá esaki. E realidat di esaki ta tin bia hende ta ninga di akseptá e kos aki. Pasobra dikon? E ta rekerí di bo di por entregá tur e kosnan chikitu sekreto ku kisas ta desagradabel den bista di Dios pa bo por yega i haña e regalo aki. Bo sabi ku hende. tin un tendensia ku nan no ke pa e realidat di nan bida wòrdu revelá. Nan no ta gusta eseki. Hopi hende no ke pa nan bida wòrdu eksponé na e lus. Nan no ke. Nan no ta deseá esaki atòr. Pero apesar di bo tin miedu di esaki, bo mester realisá ku e yu ei ku bo ke risibí, e regalo di e yu aki, e mes ta e lus. Ante e lus, ora bo yega na e lus, e ta laga bo sa ku bo realidat ta ku bo no por salba bo mes. Bo no por yuda den situashon ku bo ta. Bo no por kulpa niun hende. Anto Dios ta bisa bo, Bo tin mester di mi Yu Jesucristo. Bo tin mester di e lus. Pero hopi bia ora nos realisá ku e lus ta saka e realidat di nos bida na klaridat, nos a kore bai. Nos no ke wòrdu eksponé na e lus. Nos no no ke pa niun hende sa e realidat di nos bida. E lus ta duna ta ta menasá e berdadero realidat di mi bida. Anto mi ta evitá di ta den e lus. Pero pa bo wòrdu salbá i pa bo haña bida eterno, bo mester bini den e lus, mi ruman. Bo sabi ku Asta tin bia esnan ku ke e regalo ta pretendiendo di keda kaminda nan ta. Hopi bia ora nan haña nan mes den kontakto di esnan ku ta reflehá e lus aki, asta di einan nan tin miedu. Asta einan nan ta kere ku e persona aki kisas por sa e berdadero kondishon ku mi ta den. Kisas e por sa e kosnan sekreto ku mi tin òf mi ta desea òf mi ta tin òf mi ta karisiando. Anto hopi bia nos ta evitá di ta meimei di nan, pasobra nan ta den e lus i nan no tin miedu di e lus, pasobra nan sa e lus ta Kristu Hesus. Bo sabi ku yegando na e krus, biniendo na e krus, na e lus, hopi bia nos ta kere ku e lus ei ta trese kondenashon. Pero Beibel ta bisa, Angelo bo por pone riba Romano kapítulo ocho versíkulo uno. P'esei, e apòstel Pablo ta papiando na e romanonan. P'esei, kerido rumannan i amigonan presente, awor no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu Hesus. Dios a realisá ku ora abo risibí, ora bo akseptá e lus, kual ta e Yu, e ta representá e Yu aki, e korona di e kondenashon aki ku Beibel ta papia di dje, bisando pago di piká ta kiko? Morto. Ora nos akseptá e lus aki, e korona di kondenashon ta wòrdu kitá. I Dios ta laga bo sa ku awor ku bo tin mi den bo bida, awor ku ami ta esun ku ta dirigí bo bida, bo tin bida eterno atraves di ami, e Yu di Dios. Mi ke bisa bo awe mainta ku Hesus su binida riba es mundu aki no tabata pa trese kondenashon na ningun hende. Esei no tabata e propósito di Hesus su biniendo riba es mundu aki. Pero siendo ku tantu salvacion i kondenashon. ta mará na e binida di Hesus, mi kerido ruman i amigunan, e ta keda dependé riba abo. Kiko lo bo skohe? Dios lo no por obligá bo. Dios lo no por forsá bo. Dios lo no por pone niun medidanan pa bo. Ma simplemente, mi ruman, mi konseho pa awe mainta ta pa bo, skohe Hesus. Skohe di tin fe den Hesus. Skohe di tin e don di bida den bo bida i wòrdu salba for di e kondenashon di morto. Hesus Su binida riba es mundu aki, e propósito di su binida tabata pa reskatá hende, salba nan i finalmente seya nan pa bida eterno. Anto kua di nos òf ken por rechasá un regalo asina grandi na bo bienestar? Hopi bia nos ta wòrdu konfundí, anto nos por bisa, It's too it's too good to be true. Pero esaki ta lokual Dios a laga atras. Tin bia e ta inkomprendibel dikon mi mester por hasi algu. Mester tin algu ku mi mester sa hasi pa mi por haña e bida eterno ei. Pero Hesus ta bisa bo, Entregá bo mes. Entregá tur e realidatnan chikitu ku ta strobá bo, mi ruman òf amigu, i yega serka Hesus i haña bida eterno. E dos opshonnan ta den bo man. Hasi bon uso di dje. Awe mainta mi ta bai relatá tres puntonan kardinal dikon Hesus mester a bini riba es mundu aki, e planeta Tera ei. Skuch'e bon. Number uno, El a bini riba es mundu aki pa proba na kada un di nos, pa habitantenan di es mundu aki, e seriedat di piká. Bo sa ku mientrastantu mi tabata trahando e sermon ei, un spirashon a yena den mi mente. Ami personalmente mi ta gusta landa y mi ta landa, mi a landa, mi a siña landa den awa brutu, laman brutu na Dominica. Mi no tin miedu di landa, mi no tin miedu di laman. Pero bo sabi cu ora un landador landa, Anto un dado momento bo sa landador ta gusta tira kabes, subi riba e seru anto bula den awa. Ora un landador subi un seru den e barankanan, den e barankanan anto pa bai bula, e ta wak e awa, e ta hala atras. Yo libra. Ami si no ta bai bula tira kabes ei. No. E ta bin bek, e ta wak, e ta hala atras. Anto bo sa kila hasi? Di dos bia, e ta bula. Ami ta bisa bo di eksperensia. E ta bula. Anto ora e yega bou, e ta bisa, e, e, asina fásil e koi ta? Haltura no tabata su preokupashon mas. E ta bin, e ta bai di dos be, bin atrobe, bai di tres be, te ora e kos aki bira parti di su bida. Di eksperensia mi di sa. E ta bira parti di su bida. E ta bula normal. Siendo otronan ta mira, e, e, e amo ta yega, bula, bam, bam. Ta bin, ta bai, despues ta bai atrobe. Bo sabi ku Ora bo bira konsiente di un piká ku bo a hasi pa e promé bia di bo bida, bo ta spanta. Bo ta spanta te ora bo no sa mes ki pa hasi. Bo ta spanta bo no sa kiko pa hasi. Despues di algun dianan òf añanan, bo ta bolbe bai. Bo por bolbe kometé e piká ei. Despues bo ta bolbe bai kometé e mesun piká. Entonces e ta parse komo si fuera e kos aki no tin nada aden. Bo sabi ku ora Hesus tabata riba e krus, un dado momento Hesus a dal un gritu. Hesus a sinti e argonia di e peso i e seriedat di piká. El a sinti el asina profundo. E argonia ei tabata asina profundo pa kousa di piká. Ku un dado momento e piká ku e tabata tin ei, ku no ta su piká, e no por a konfes'é. E mester a karg'é. I un dado momento e seriedat tabata asina profundo ku el a sinti ku su tata a bandon'é. Anto el a dal e gritu, Tata, Tata, dikon bo a bandoná mi? No ta e klabunan ku nan a krusifiká Hesus a mat'é, ni tampoko e lansa ku nan a pasa den su kustia. Tabata pa motibu di e peso i e seriedat i e peliger di piká ku a tabata di bo i ku ami a mata Hesus. E ta serio. Abo i ami, ora nos por komete un piká, nos ta konfesá nos pikánan na Dios. E ta trese un tiki alehamentu di nos for di Dios. Pero ora nos konfesá esaki, Dios ta pordoná nos. I nos ta haña liberashon i nos ta kontinuá den nos relashon ku Dios. Pero Hesus no por a konfesá loke ku e no a kometé. Tabata pa abo i ami. Nos salbashon eterno tabata den balansa. I Hesus mester a sinti e peso ei di wòrdu bandoná pa abo i ami por haña bida eterno, mi ruman. Pues anto, no ta kombiní pa ningun di nos ku ta deseá di biba, biba separá for di Dios. Bo no por. Bo no por, mi ruman, mi amigunan presente tambe. Biba ke biba, desfrutá di bida, alehando for di Dios. Dia bo disidí di ke biba anto alehá for di Dios, bo ta simplamente eksistiendo. I ta solamente animalnan ta eksistí. Nan ta biba, muri i kaba na nada. Pero nos ta hendenan sabí. Nos ta hendenan ku tin sabiduria di sinta skucha, analisá, forma un resúmen i tuma desishon. Ta asina sabí nos ta. Nos no ta laga nada pasa nos por alto. Ora nos skucha, nos ta analisá, Analisá tur banda, despues nos ta hasi un resúmen i despues nos ta kiko? Tuma desishon. Esaki ta bèrdat. Esaki mi tin mester. Ta Kristu mi tin mester den mi bida. Anto analisando tur esaki, nos ta skohe di ta na banda di Hesus pa sigui biba huntu ku Hesus, desfrutando di e ups and downsnan huntu ku Hesus i finalmente triunfo i finalmente atrobe bida eterno den Kristu Hesus. Esaki ta e realidat i esaki ta e bèrdat, sin mas. Di dos, Hesus muriendo riba e krus a kòrda riba su sernan stimá òf esnan ku tabata huntu kuné kampañando i kompañando e den su ministerio di salba hende. El a kòrda riba e disipelnan. El a kòrda riba su mama. I el a konsehá e otronan, Kuida pa ku nan. Sigui proteká nan. Sigui bishitá nan. Sigui sa kon nan ta siguiendo. Ora nan ta deskurashá, animá nan. Wak nan drechi. Ora kos ta pasa di ta difísil pa nan. Ora nan ta haña nan mes lomba kontra muraya, animá nan. Laga nan sa ku Hesus t'ei den tempu bon i den tempu malu tambe. So e ta Dios. E ta mira tur kos, e sa tur kos i e tin tur kos bou di kontrol. Mi ta yegando na e di tres. Pa terminando, nos tin dies pa 12. Mi ta bin un tiki mas abou. E di tres punto ku ta un punto masha kardinal, Hesus a terminá su moto, a terminá e lokual ku el a kuminsá kuné. Laga mi splika. Tin bia bo por pensa ku ta ora bo nanse, ta e ora Dios ta kuminsá e proseso pa redimí bo, o pa salba bo, o pa proteká bo, o pa kuida bo. Mi ke bisa bo mainta ku desde di fundeshi di es mundu aki, Dios tabata tin abo i ami den su den su mente, den su programashon, den su planifikashon. Bo sabi ku ora bo mama i bo tata tabata den e e e e amor sublime ei, e amor perfekto ei di Dios, Dios tabata den dje. Ora tur e simianan tabata pustando ku otro wak ken lo a drenta, Dios tabata tin bo den mente. Dios a skohe pa abo, mi ruman, i ami kisas, a drenta paden. I einanan e proseso a kuminsá. Nos a drenta den dje den un bola di awa. Bo no tabata sa nada. Bo mama ni bo tata no sa nada ki ta sosodiendo eiden. Dios tabata esun ku ta kuidando bo, mi ruman i mi amigunan presente, den e bola di e awa ei, hañando alimento for di bo mama. Dios a kuida i proteká pa bo tantu pa bo i e mama pa nuebe luna largu. Ora e kumplimentu di tempu a yega, Dios a bisa, It's time up! E ora a yega, e e awa mester a kibra, pasobra bo no por keda ei den. Anto e awa a kibra. Ora e awa kibra tin un proseso mas, ta ora pa sali. Pa ora pa sali pa bo hala rosea i sa ku bo a nase. Mi kerido rumannan, e ta algu ineksplikabel di Dios. Su amor ta asina grandi, el a kuida pa bo i bo a yega na eksistensia i nan mester a dal bo un klap. Pa hasi kiko? I pa nan sa kiko? Pa bo sa, pa nan sa ku bo t'ei. Bo ta laga sa mi t'ei, m'a yega. Mi kerido rumannan, e kos aki ta Dios so por hasié. I fe einanan Dios tabata tin bo den mente. Na ora bo yega aki den iglesia, ta Dios a traves di un otro persona tabata e kanal ku el a usa pa trese bo aki komo bishitante. I bo a skucha, bo a analisá, bo a trese un resúmen i bo a disidí ta Hesus mi tin mester. I nos a entregá nos bida na Hesus. Anto bo sa, Gloria na Dios awe! Mi mester a hasi koe masha dia mes. Mi kerido rumannan, e asuntu aki ta di Dios. Laga ku bo mente por sinkronisá ku bo Kreador. Bo mama a karga bo, pero ta Dios a buta bo aden. I asta ora e mama i e tata mester a duna bo nòmber, ta Dios a inspirá nan tambe. I abo i ami mester ta masha agradesido na Dios komo e Sostenedor, e Kreador di abo i ami. I awe mainta, mi rumannan, Señor ta bisa nos, Ban den e tekst aki, Angelo, pone pa mi. Ultimo tekst pa nos por termina. San Juan kapitulo tres, versikulo kuater i adilanti. Laga mi wak sigur. Ora Hesus a splika Nikodemo. San Juan kapítulo tres, versíkulo unu i adilanti. Un hòmber inteligente, lider di e pueblo di Dios, lider ku mester a guia e pueblo den kamindanan bon, ta bisa lo siguiente, Hala un tiki, ok, si. Ok, nos ta mira esi? Awor tabatin un hòmber di e fariseonan kende tabata yama ken? Nikodemo, un gobernante di e hudiunan. E hòmber aki a bin serka Hesus den anochi i a bisa, Rabi, nos sa ku bo ta bini di Dios komo un maestro, pasobra Pasobra niun di e hendenan no por hasi e milagernan aki ku abo ta hasi si Dios no ta kuné. Hesus a kontest'é. Hesus a kontest'é i a bis'é, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nanse di nobo, e no por mira e Reino di Dios. Nikodemo ta kontestá. Nikodemo a bisa, Kon un hende por nanse ora ku e ta bieu? Akaso e por drenta den barika di su mama pa di dos bes i nanse? Hesus ta kontest'é atrobe. Hesus ta kontestá, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nanse di awa i spiritu, E no por drenta den e Reino di Dios. Anto Hesus bisa, Hesus a bis'é, Loke ta karni, ta karni, i loke ta nanse di spiritu, ta kiko? Ta spiritu. No keda straño ku mi a bisa bo, bo mester. No straño ku mi a bisa bo, Nikodemo, bo mester nanse di nobo. Mi kerido rumannan, amigunan presente tambe, bo tin mester di nanse di nobo pa bo drenta e Reino di Dios. Bo ta mira atrobe ku nanse di nobo ta rekerí awa. Bo haña e promé nansementu ta bo tabata den awa. E di dos nansementu bo mester di awa i algu mas brother. E spiritu! Dios a agrega e spiritu, sin e spiritu e no ta korekto, e no ta bon. Pues anto mi rumannan i amigunan presente, bo tin mester di akompañamentu di e Spiritu den e awa pa bo haña e boutismo berdadero di Señor. I laga mi bisa bo esaki, ora bo ta den e awa ei, bo bai abou, Señor ta laba bo, limpia bo, hasi tur kos ku bo, i bo ta lans'é komo kiko? Un persona nobo den Kristu Hesus. Renasemientu. Bo ta haña tur e kos, tur bo pikánan ta pasado, a pordoná. Bo yega tende ku nan a bisa, Hesus ta bentá nan den e profundidat di laman, kaminda hende no por, bo sa hende, tin hende ta adelante no, snorkel bai tep abo, abo, pero Hesus ta mand'é na kaminda no hende no por yega. No por yega pa haña bèk. A wòrdu desorvé, a wòrdu derá einan. Esei ta loke Hesus den un forma milagroso i spiritual ta hasi den bo bida. Bo ta nanse di nobo i bo ta bira un hòmber i un muher nobo den Kristu Hesus. I pa biba pa Hesus i finalmente spera su segundo bidina pa bo bai biba kuné pa semper i semper. Kerido rumannan i amigunan presente, Dios bendiciona boso. Dios duna bosnan e forsa pa reconoce bo incapacidadnan, pa reconoce cu bo no tin nada den bo pa resolve e pecaminosidad cu bo tin. Bo tin mester di un alternativa, i e alternativa ta Cristo Jesus. Nance di nobo i lo bo mir'e. Nance di nobo i lo bo mira e e e e bida nobo. Lo bo eksperensi'é, pasobra bo lo tin, lo bo tin huntu ku bo e kompañerismo di Su Spiritu huntu ku bo, pa ora bo debilitá i kai, E por lanta bo bèk, buta bo riba e kaminda, pasobra bo a wòrdu skohí, bo a wòrdu yamá, bo ta di Dios, bo ta presioso, anto lo E hasi tur lokual ku E por. Pa reskatá bo, salbá bo i finalme pone un krans rònt di bo i seyá bo pa eternidat. Dios bendishoná nos awe mainta. Ta gradisí Dios pa e porshon djawe meinta i nos ta gradisí Dios tambe pa su palabra. I mi tin sigur ku e palabra di Dios a su impakto den kada un di nos su bida spiritual. Pa terminá nos ta kue, no, e kantika ku nos ta bai terminá kuné no ta den buki di kantika, pero su título sí ta Dios ta grandi. Mi ruman a laga nos lanta para. Mi Dios ta grandi, e por kita seru, e por hasi kosnan ku niun otro Dios no por. E por kura tur malesa, duna mi forsa den debilidat. Nos tur cantando. Mi Dios ta grandi, e por kita seru, e por hasi cosnan cu niun Dios no por. Mi Dios ta grandi. Mi Dios ta grandi, e por cura tur malesa. Duna mi forsa den debilidad. Mi Dios ta santu, mi Dios ta santu. Santu, santu, sa, mi Dios ta santu, mi Dios ta santu, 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 mi Dios ta santu. Salbador di hende, El a pordoná tur mi piká. Oh sí, mi Dios ta santu, mi Dios ta santu. P'esei mi por kanta pa mi gradisié i glori. Ban kanta e koro, Mi Dios ta santu, mi Dios ta santu, santu, santu. Santu, mi Dios ta santu. Santu, santu, sa mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, poderoso i santu. Un bia mas, e ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, poderoso i santu. Santu, mi Dios ta grandi, e por kita seru, e por hasi kosnan ku niun Dios no por. Mi Dios ta santu. Amen. Prome nos bai den oracion, mi kerido rumannan, mi amigonan presente. Si meimei di nos tin algun hende ku ainda no a plania pa entregá su bida na Hesus, kuminsá hasi esei awor. Tempu ta bira difísil. I e den e difisilísimo ku e ta, bo tin mester di Hesus. Di otro manera bo no ta skapa. E ta bini. Pero si nos ta ankrá i nos focus ta riba Hesus, nos lo triunfá. Raga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, awe mainta, Señor, nos a mira i a tende ku abo e regalo di salbacion ta pa cada un di nos. Nos ta sumamente agradecido, Señor, cu Bo a mira den Bo gloria cu es mundu aki lo bay perdi y Bo a dicidi di duna Bo bida pa paga e prijs cu humanidad mester a paga pa asina rescata nos, redimi nos i duna nos e don di bida eterno. Señor bendiciona cada un di nos cu ta presente awe mainta. Awe mainta duna evidencia, Señor, cu nos a scucha Bo palabra. A marca den historia cu awe ta un dia cu mi a tende cu Jesus por salba mi. No importa e condicion mi ta, no importa kico mi a haci den pasado, pero simplemente scoge Bo. Tin fe den bo, lo bo salba nos. Danki, Señor, pa e regalo aki. I awor nos ta dispidí for di e lugar aki. Nos ta pidi bo kompañerismo. Kompañá nos, Señor, na nos kasnan. I laga ku e mensahe segun nos ta bai kas por keda resoná den nos mente, ku bo a duna nos e korona di salbashon ta spera kada un di nos. Si simplemente nos por entregá nos bida, entregá tur lokual ku nos ta den bo man, lo bo duna nos bida eterno. Bai nos dilanti, ta ku nos, kuida nos, Señor, pa e próksimo bia nos skucha bo palabra, nos por tuma e desishon firme di ke drenta den e awa di boutismo. I haña salbashon den Kristu Hesus. Danki Señor, nos ta pidi i nos ta gradisí den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen.